Programa cheqanchay ñanniykita hamushan qampaj. Tutamanta yupaychana. Qampaj kayka wakichikuy chantaqa uyariy noqaykuwan. 22 mayo killamanta. San Juan p'anka libropi 17 hatunpi 22 huch'umpi hasta 3 qhawarikusunchis. Kay hinamanta nin: hatun kayta qowasqaykita paykunaman qopuni, ajinallata kanankupaj noqanchispi hina. Noqaqa paykunapi kashani, qantaj noqapi. Ajinamanta paykunaqa uj sonqolla kananku. Chay pachamanta kajkuna yachanqanku qan kachamuwasqaykita. Paykunataj munakusqaykita imaynatachus noqatapis munakuwanki ajinata. Entonces kaypiqa nin textompi nin Tata Diosqa munan ujlla kananchispaj paywan ujlla, imaynatachus Señor Jesucristo tatanwan ujlla, y hinata noqanchiswan munan ujlla nin. Noqanchispaj uj promesa kashan kaypiqa Tata Diospanta sapa uj noqanchispaj jaqay janaj pachapi tiyapuwanchis nin uj título propiedad hina nin noqanchis chay Diospaj reinoman yaykunanchispaj. Chayqa ni mayk'aj tiempopi nin karqachu noqanchispaj kay tiempo chay kashan. Chay título de propiedad noqanchistaqa hap'ikusunman nin imaraykuchus chunka kamachiy jallch'akunchis. Chunka kamachiy jallch'akusqanchisrayku noqanchispata nin tiyapuwanchis derecho nin janaj pachaman yaykunanchispaj. Y chay kashan uj hatun Diospata noqanchispaj munakuynin. Chayta Tata Diosqa noqanchista prometewanchis. Nillawanchistaj kay San Juan parlayninpi kay p'ankapi nishallawanchistaj kay 12 chunka hatunpi y huch'uypi 26 parlachishallawanchistaj kay hinamanta Tata Dios palabra. Pillapis sirviwajqa munajta cheqayta hamuchun. Maypichus noqa kasaj chayllapitaj paypis kanqa. Tatay chayta sirviwajta hatunpaj hap'iqonqa. Entonces noqanchis Tata Diosta sirvikunchis chayqa hatunpaj qhawasqa kanchis. Si noqanchis chunka kamachiyta hina chayrayku purikunchis hermanos, hatun runa qhawasqa kanchis Tata Dios noqanchista munakullawanchista hermanos ni. Hinamanta Dios palabranpa prometewanchis. Chayta nispa orakusunchis hermanos ni. Tatay, agradecekuyku imaraykuchus kay diakama qan cuidakuwayku, qan yanapawayku, kikillanta yanapawayku iglesiaykipi ujlla kanaykupaj, uj sonqolla, entero hermanos, mana phiñakuspa, nita rabiakuspa, nita qhawarikuspa, antes qan imaynatachus wawaykiwan ujlla kanki hina noqaykupis ujlla kanaykupaj, Señor. Espíritu Santoykita t'akamuy sonqoykuman, mana pantanaykupaj kay ñanniykita, astawan más bien qampaj hina sirvikunaykupaj. Chunka kamachiy kachun qhelqasqa sonqoykupi, mana chaymanta ni paña ladoman ni lloq'e ladoman urmanaykupaj, astawan qanwan kawsakunaykupaj, Señor. Tukuy chayta mañakuyku uj k'ata wawayki Señor Jesucristo sutinpi. Bendición kachun tukuy qankunapaj. Wakichikuy sapa p'unchay.